Zomite i khanglui ngeina i pupate na pawi ci maw khen pawi bel guai Kawlpau pan i lak hi ngel ven cin mah zaw. Ina pawi hong zang pak ing ina pawi thupi nih a tawm pen nih kinei ci ni ina tua takah khat pen lawm an nek ai kei le sial sawm kici. A hun lian pen khaituh khit ina khuahun a hoih nading an kungte hoih nading cia a tualbawl mah tawh tualbawl biakpiakna kibawlna tawithoihna hi ina April kha Dopi kha hi ina khat i genna kum licin sima sial a dangte bel vok kigo hi ina vok khawng ak khawng kel khawng kum licin sima sial kivaihawm ahih manina sial tawh biakpiakna kibawl mah sial sawm nung kici cin tua pen lawm an nek April kha i neih pen khaituh khit in tua i Khuado pen an lak khit a kibawl hi leuleu. An lak khit a kibawl hi ina i gam pen a sang a niam kikim lo ahih manina an pian hun ci ni in maw an lak hun kituak khol lo. An thak nek khak hun pen kibang lo khat pawlkhat in August in Khuado kha zong kici pah ci ni Zo kha. Tua pawlkhatte September hi ina tua September kha le Kawlte i Thadingyut meivak pawi tua takah ei Khuado cianga zong meilah kide ina phit khawng tawh maw in kigual ngen nga ten lak kisak khawng mai cianga Kawlten meivak pawi hong cihsak tua Sandaw Cing a saungpa article khat ah Chin ရိုးရာ Khuado ပွဲတော် သို့မဟုတ် မီးထွန်းပွဲတော် ci lai zang ahih cianga hi kei va ci kei ina meilah bel den a piang ina Kawlte i Thadingyut မီးထွန်းပွဲ bel hi lo maw. In tuate a tamzaw tua October kha kibawl ci ni ina hih tawh kisai ina i theih pong dingah i mipih sapih dangte maw kei da Khalkhate Falamte cih bang Thahdote amau Khalkhate man Tho ci ina tua khitte Falamten Fang El ci ina tua khitte Kuki Thahdo lamten Kut ci in leitung minam dang tuamtuamte zong theihpih khin maw. In tua khit tak ciang ina an piandan lo a an piandan zui a i kum khen ih cianga tua pen an thak ne ta ih manina kum thak kum lui a bei hi ta ai ciah kum khen pawi zong ci ina nei hi a. In tua takah Khuado i a min khiatna den in gen khin a ina in khua le do kigawm maw. In tua takah Khuado bawl zia pen khuabuk inn nih le thum li le nga 10 ai zong ina tua kipawl ina beh vai maw veng maw ai kei le sung le pu cih dan tua in tuate khat pen lawm kici ina khuabuk hi ina yang inn khat bek a inn khat a kikaikhawm lo ina a tuamtuam. In tua takah lawm nei lote kihel nang a nei lote gentehna daipamte meigong tagahte cih khawng pen hausapa inn maw hiam khat a tua kigawm ina tua ciah khua sungah Khuado kihel kha lo Khuado sa ne kha lo cih bang om lo maw. Tua ciah khuabuk pawi tuate tan kikim a nek hun cianga a lawmte kai ciah innkuan nga bang ahih leh a sa i gawh pen vok khat maw ai kei le nih maw tua i gawh zahzah a sa a kikim a kihawm ina ei innkuan tek ina kine lit le dai ve in kikim lit le da maw kihawm. Ai cianga zin le leng i sap nop le bang kei bang ka neu lai-a ka khua uah hong kisam thei zel. Ka ute nong sam ina tua pen a dangte tan nekpih satan nekpih dih lo lel ina amau a sehtan a hawm uh hi ina kei pen hong samte kiangah hong samte ingah sung pan a ne kai ve hong ne ngaihna uh ka amau hong ne sak suak ve maw. In tua cianga tua lawm sungah kial innkuan dangte bei mai a va beisak lo. In tua tan kikimna khat om cih tua gen nuam ang. Tua khit tak ciangin ah pawi nite pen khat le khat kibang lo ina ni thum ni nga ni nga dong bang a bawl om in tua khit a pawi kipat mah kithawi kholhna tuamtuam in tua pen khan meilah khawng va zong uh ina pawi kai khawng va zong kholh in tua a bawl dan khat le khat kibang kim lo te a kim a en zo lo dih te a huam thei ding khat ina khat en pak leng ni thum mah tua ni thum kibawlte en le hang tua kithawina a an khawng sukhol maw tang khawng sukhol meilah khawng va zong khuai kai khawng va hawi va kham khin cih khawng hi tak ciang ni khat ni tak cianga lamsial ni khawng a ci zong om maw. Ai kei le unau sanggamte khuadang panamte zong ciah ina kumpi nasemte khawng ai zong tua kiciah ngena arrival day hi na ngai ve tun kim ni. In tua ni a khua sungah inn tekah an ne lel maw inn tekah an ne na yang khua sung lampi khawng hah khua sung siangtho sak sitset ina tuina khawng va hah ina cih contribution mah tawh khuabup khua le tuibup na hoih kisep ni thupi mahmah ci ni ina in khangnote pen an su khawng tawh ciah ngeingai in nuam a sak mahmah laitak ci ni ina ni nih ni tak cianga khuabet ni ci ina a pi ni zong suak ven cin maw sa go ke ina pasalte ina a gawh ding teng go ina numeite ina a nuan tui tawi tawh i ke ina ciak zeizai ina tua khit tak cianga nitak lam cianga sun nung tak cianga a salu i kei sasin salung tawh maw. Aw, dena ka gen khuabuk keel ka cihna lakah a sisate zong maw keel hi lai ve. Sa teng gawh khit huan khit cianga sasin salung tawh hua dai hawh cina hana va pai uh ina sasin salung koihsak uh ai ve. In tua i leh hua misi kua maw sahnu hua taka amau a thoihna uh cin ina in amau zong keel suak ve maw i dingaihte a pumpi om thei nawn lo ang. In tua khit hong ciah uh teh tua ni mah cin ina a khuai hawisa uh va la maw. In tate tua ni mah a zong a ging thei khempeuh cin i a danbel khawng singtawng khawng heiga tuga khawng la ina siampipa makaihna tawh kiapna khat a bawl khit tak ciang uh a khuado a do a hoih lo teng do khiatna maw. In gingsak zeizai ina hawlkhia zeizai khuabupa maw. Ina tua pen a nuam mahmah ding khat ai ve. Pawlkhat tena tua pen a khiatna a gente lawm an nek lai-a an a tuh khit takteh an hoihna dinga dawi thoih ina an a pian khit teh tua dawi teng thupha pia dawi teng hawlkhia kik ei Zomite bel cih dan lamah khiatna kai om ina kei cihnopna leuleu a bel tua hi lo ina tua an hoihna dinga thupha hong pia dawi teng mah maw dena do nam nih e. Tuate le zin do ina hia kikala a kul lo khaninte a nawngkaisak teng maw tua a do khia hi cih tua ken a khiatna kai nuam ing kai nuam hang maw. In tua khit tua man khit tak cianga dena ka gen khuai la a va paina tua bawlpa khuahau sapai zong tua va pai una gamlakah a siam teng va pai. Tua pen a vai thupi mahmah khat zawk ve maw. In hong tun kik uh ciang aw khuamual a maw a khuai tawh khuamual pana amau meilah de ina tua khit ciang cimbeng a vui maw. Tuate pen lawnto leh a meilah tunga lawnto leh puak saisai dan ai ve, firework dana maw. In tua a muh ciang ua tate thau hong lawn ta cia khua sunga tena oi khuai la pawl hong tung ta ei cina tua nungakte khawng kithawi kei ina zubel tawh maw zubel khawng tawh sasin sa khawng tawh khuamual a va pai ngeingai ina tua va kidawn in zu khawng kitul ina lam ngeingai ina noptuak mahmah ai ve. Khuamial dong i mai maw. Lam ziahziah tuate meilah teng det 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 kei ina tua tua khuang ciau. In tua i cianga pawlkhatte mi thon puai dawng cihsak kha lai zang e. Hi lo cih zong maw tua gen nuam ang ina. In tua khit ciang ciang tua nitaka tua khuai ina siampi pan tua khuai omzia teng en ina tua tungtawna thupha ngetna maw bawl leuleu. Cin ina khuai omzia tungtawna en tua bel thei khang ina maw. Ina khuai mai-ah mai kum bang ci ding cihte kipan in tua in a sun nung nikai lama khanin pawl hawlkhia. In nitak tak cianga khuai la ina tua khuai tungtawna khuasiam thoih leuleu maw. In lawm an nek lai-a i thoih kei teng pen a hawlkhia mang cih bang hi lo cih maw tua gen nuam ang ina. Tate ni tua nizan pen khuang le zam tawh maw zozu khawng tawh ina lam kei nungak tangvalte ten nupi papite pek pia nopsakna. Hin a ni thum ni takte a zana a khuai lak uh aih ni maw khuai aih ni cin tua zong pawi nuam mahmah khat ci ni. In tua dana a tawm pen ni thum bawl ni nga bawl ten bang ci bawl cih thei khang in tua takah a kihel nek le dawn pen sanam kim maw voksa aksa kelsa bawngsa a tam pen a bel voksa hi ngel in teh. Tate aksa ciang maw pawlkhat ten kel in tua tate zu zozu maw tate tangho tate buhman ngan huan khuaino kei bang khuaino ne ngei keng in a mu ngei ngel ing in a ne ngei om hiam maw. In an lim tui lima kingaihsun maw ite ne ina lam lam uh ina nungak tangval bah kingai bang tampi tak om ve maw. In tua khit ciang vanzatte a ci leng pen meilah maw khangthakte ni thei hiam maw meilah. Tate gamlaka khuai kai mataw khuai bu bah in tate nang lukhu nang lukhu pen a laizang kua kaih cianga ci ni maw kom tua a lang nih tua siampi khuau sapana tua gamlaka khuai lak tak cianga tua a nang lukhu nih tua tep lek dan ai ve maw. En tua dinga kizang hin tate cim tena ka ciah puak seisei dia kizang maw cim vui tate kua khanin hawlkhiat cianga a zat uh tuga a hei gate hi ta le maw tate singkhuah na hon zang uh ci ei maw. Tua van lena tua danina zang uh ci ni. In tua khit tak ciana tumging tumging vante a ci leng dakbu cina dang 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 i ci pen maw tate sialki tate khuang tate phit tate zam tate gosem cin tate a nunung pen salang hiam khat cin tel lian kengin maw ken tua teng zang uh ina tua cia lam vui cina lam lam khop uh pa maw a nuam mahmah thu ci ni. Tua teng hai manina dena ka cih khuado thu laigil maw hih thu lite kithutuahna hi, sepkhop pankhopna hi, kikom kihuaina hi, thusia dalkholhna le thu hoih genkholhna hi cih tua ken tua tomno khat tua Khuado ai gen nuam hi teh tua gen i ning ei.